Yaholike mba moli iinima yochali otamu tu etele masiku masiku otamu tu etele lela thiluthilu shaashi otamu mbulukuta nayi shike wa mono oshinima chochali shike wa mono wa lesha free oho mbulukuta iki masiku otamu tu etele opena nee yamwe tamu sharinga oshimessage shino anuwa oshilinga shino anuwa MTC ota gandja eedata dhochali 10 gigabyte otamu tu etele masiku otamu tu etele otamu mbulukuta nayi e omuntu iho konakonike kutya oshinima shino onyakati e ndee nghee wa mbulukuta mbulukute kushiyalinge kushiyalinge mbulukutu yaholike manga ina mbulukuta omukala hampula tampula aantu mba yena eedigili aantu mba yena eedigili omukeli meefamili dheni mono momagumbo geni mo e mali mali ke kupula ka shike wa lesha free oho mbulukuti mbulukutu sheyalinge kushiyalinge e ochima wetike ku hey ochima shike wechi openinga ngino man wetike kutya man ano ngenge MTC oita gandja data omolwashike olinga ino kala hili ko website yawo my happiness nenge my girlfriend nenge my what what MTC okuna website ahe www.mtc.com omolwashike ano ocompetition ya MTC ino kala hili koka website kamwe ano my happiness my what what totala nee keekomenda dhili po anu aantu mba ya pewe data nee opena nomadhina gamwe kage chike nogo moNamibia mani wetike kutya eeprofile dhili omulongo ndele otaya longitha okathano kamwe nomadhina ga yooloka omadhina gomoNamibia owechike nale kutya so otuni koosimasiku noomubita noombinge noochikongo noochikesho noonuusiku noonangula noodabaseba noogawasesa nooharakuta nookahuyaha nookaveulike ogo omadhina gomoNamibia ngo mara owetike omadhina giiporoporo ndo toshealingike mburukutu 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 tamburukutike nayi nayi hmm? amu tu etele yaholike otamu ke tu etela komasiku gokomesho omuntu ngo ali okudistroya po omuntu ngo ali okushanagula po oshilongo shi ota pitilike munemba moli iinima yochali ye omuntu ne watya okangodhi hono kahihi okiinayi okangodhi okawinayi okambwinayi katenda omiso odhindji dhindji kafa emanya lyokuuwe shi eshinja keempadhi ne toshiyalinga omalinga goye ngono giifundja ngo paife ne sho washiyalinga omilinga dhono eedata dhono edhi mona nee e eedata ano muchika kutya eedata odhini ngapi e o 10 gigabyte uchika kutya ohini ngapi ano ndee MTC ote kupe no 10 gigabyte ndjono ne MTC onyoko ngono e edhi kupike ngiya fo mahala MTC onyoko omukala hampula aantu mba yena eedigili toti oh kwambi kaningwa lenga ngwe ngaa kwali handi mono tombulukutile mokalefa posiyanda mpeya tokashite tundi ko university hapoli shiwatalo chima shino chili ngaa legita chinangu ukolele shino cho chili ngaa ngati chisikonona nena wandichitale ngengo ngengo onyakati andikulombwele kutya ee totweetele e otamu tweetele masiku gokomesho otamu ke tweetela oh moli iinima yochali nayi mani ndee nghee wambulukuta nokushiyalinga meefamili whatsapp group ndee totumina aantu personally mpurukutu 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 tambulukutike nayi nayi watya okangodhi hono katenda omiso kawinayi kafa emanya lyokuweshieshinja keempadhi otamu tweetela otamu ke tweetela masiku omoli iinima yochali nayi mani aw.